Et tellement qu'il a bu, qu'il fait rien, c'est plus toi. Puis qu'il n'en peut plus, puis complètement cuit, qui prend pour un roi. Sous toutes les nuits, avec du mauvais vin, et qu'on retrouve matin à l'église, qui vous pénirait comme une saillie blanche, comme un cierge de Pâques. Et puis qui balbutie. Quel œil qui disparaît. Monsieur, je suis ces gens-là. Puis, l'autre. L'autre. Des carottes dans les feux. J'ai jamais vu en peine. Qui est méchant comme une telle, même qui donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux. Ça m'a rien dit, merci de la vie, de notre vie. Le père, avec son petit chapeau, avec son petit manteau, avec sa petite auto, qui me fait mon plan pour l'air, mais qui n'a pas l'air du tout. Pas jouer la bouche, quand on n'a pas le sou. Monsieur, que je suis ces gens-là. Ça s'appelle gueule d'apôtre, et à la fin de l'avant-bras, il y a la moustache du père qui mord d'une glissade et qui aide à son troupeau manger la soupe au fond. Il quand il ne peut plus trembler et qu'on attend qu'elle crève, parce que c'est elle qu'elle nous aille. Et tout le monde me bloque ce que ces vieilles mains racontent. Qui m'aime pareil que moi j'aime Frida, même qu'on se dit souvent qu'on aura une maison avec des tas de fenêtres qui ont déjà vu et qui fera bon, qui fera bon hier, qui ne sera pas sûr, c'est quand même peut-être. Ils disent comme ça qu'elle est trop belle pour moi, que je suis tout juste bon à écorcher les chats. J'ai jamais tué les chats. Voilà, il y a longtemps. Je me dis, où ils se sentaient pas. Ça ne se donne pas. On se fait exprès. Quand elle partira, elle dit qu'elle me suivra. Pour longtemps, pour un instant seulement, monsieur. On ne part pas, monsieur. Tard, monsieur, il faut pleurer. Chez moi.